Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 1 tarík, 12 mac. 1 tarík 12 mac óile korib aró bicí hañsé aiccé dé Aung San Gyanir mojburir hotá. Mace, mac Disembor macor 10 tarík óite korib 12 tarík foijjonto. Ere bútore Aung San Gyanir hálot ki óibo de ín duniyai hoi no fare hísabe Aung San Gyanilla decót mazé ki gorér de yían, diyan sar gaincis onorare dase dahái diyum. ICJ mazé Aung San Gyanire di feçáibolla bóliyore bicí mozbuti gaa dúwar de yían onora dekór. Héçe zaito de taráttu 2100 dholar óite cúru gorí 400 dholar foijjonto zaibo enkor. Ekkán hotá, Japanor embesiye age zin duwai tulto, hín aijja íbaye de asé. Eri diya mikká gorí duwai tuler, zibare di feça forer hísabe. Israilor embesiye Israilor thíyaye de asé, Aung San Gyanilla dua gorér enkor. Israile dua goillé hálot hondilla óibo de yían tuáñra beggúne zano de hoté, Israile dua gorér enkor. Zibá enine dekór fúnor, ar ehón 10-20 zon zará asó, share gorí diba, live video bicí zorurot asé. Kiyá Aung San Gyanire gaa keéngorí dúwar ehón musibotor mazé zaibolla. Allar mazé, añár Rohingya bái indare Allattú magibolla bicí, Allare de asé bicí mozbut gorí dóribolla. Allar dorbaror mazé házir gorí, nazir goríyore Allaye zen añárare yó, maincé zen dua gorér, añára to ekba hók. Añára mozlum de yían hók hísabe añára Allattú aró bicí magiyum. Añárar uore to Allar rahámot aséi. Añára Allattú aró behétorin magiyum. Zará message ókkol dór, bicí cúkuriya. ICJ mazé uggúa manúic zaite Bormar torfótti 2100 óite 400 dholar hóros óibo, zará zaibo, tará zai faribó, en hoiyóre, de asé tará tiket ókkol haçer. Korib aró 10 din age tará eçe házir óibo, 4-5 din age tará eçe házir óibo, ehón lota zaiyóre héçe za kissú, de asé hotel ókkol loibo, ziín goríbo, nogoríbo, híinolla ar ín bekkín Bormar torfótti gorédde. Bormar mazé, Bormattí Aung San Gyanire zai, fóñti zaiyóre, kissú ape goríbo de, bol dibo de, híinolla bóliyore. 2100 óite 400 dholar foijjonto hóros óibo, yá ekkán hotá. Ar goto 2-3 din óidde, aijja 3 din 4 din fán, train edde thaim duni mikkár mazé, alhamdulillah. Onora zará zará niki message dór, yíanolla bicí cúkuriya, Allaye beggúnore rahámot gorók. Hás gorí Allattú mago, yíano bicí behétor. Train edde thaim duniyanot Bormar mazé zeto dhoóñr dhoóñr cóor ókkol asé, iín bekkúnor mazé, turotti, tur ókkolóre lamai kiyamottí héndilla aró mozbuti mozbuti tarár dórmor boitta ziín asé, iínottú de asé magiyóre, tará Aung San Gyanire duwai tuliyóre, nal gorér. Dheli dheli ek ek kiyamottí ek ek manúic ókkol aiyé, Aung San Gyanire kissú ape goríbo, buddí ókkol dibo. Fóñti fóñti honó honó decór embasi ókkol aiyé, Aung San Gyanire akol buddí ókkol dibo. Tóile iín keén gorédde? Añáráre dhoradde báiyain. Rohingyare dhoradde. Allar ma rahámot gorók bas, Rohingyare hás goríyore. Añárattú yó héndilla kissú kemp asé, kempor mazé Rohingya báiyain ókkol asó, onora bekkúne bec bec gorí gorí kucíc goríyore, éilla Allar dorbaror mazé házir nazir ói tahajjud foriyore, añárattú yó bicí magon sá. Añárattú yó bicí magon sá, ene mojbur, héçe uore aró hál haliyotor hísabe eriya. Toi yar bade zaiyóre Japanor embassy ye de asé Aung San Gyanire kissú de asé mozbuti ciz ókkol aniyóre diyé, ziyanor duara Aung San Gyani ICJ mazé gilé híbaye Japanor añçiya mani ki hítara keéngoríyoré uitará sual goríbo, ibáye keéngorí juab dibo, héinla kessú training eriya, 3-4 din man dase héndilla kessú training ókkol dase der. Kiyá Japan hoóde ibáye duniyair mazé uggúa sebok háil de, wokto uggúa asé sebok uggúa háil hísafe dedde eri. Sebok íbattú kessú Onsengan dire háziri dedde. Yar bade Israil. Israilor embassy bút tuto Bormar uzu diye. Israilor embassy ye Bormar Aung San Suu Kyi ye zibá uggúa musibotor mazé asé, híbayó ítara Twitteror torfótti, rosmi Twitter asé, Twitteror torfótti habos ókkol tullíl. Habos ziín tuillé hínot mazé hoódde Aung San Suu Kyi zindabad hoiyóre lekédde eriya. Aung San Suu Kyi zindabad. Kiyá en hoiyóre lekédde hítara ziti fare fán. Yían beínna leikkíl, dui jabbar tani loi félaiye, házinna rosmi bafe habos tuliyóre, statement tuliyóre, Israile dase Aung San Suu Kyi re afe gorer en hoór. Tóile cisín zaga inot mazé Israil Misrail ziín hoór, iín dase zaga inot mazé bicí mozbuti. Hondinot duniyabi bazarot mazé ítara bicí mozbuti. Allar dorbarot mazé bana Islam uggúa mozbuti de. Zibáye Islamore bicí mozbutir sáñte dóri táke, ítare Allaye rahámot goré de, Allaye hítare izzot no sóole de, hítare sarí mikkáttú dase Allaye sóolibo en hoiyé de Allar Kuran mazé. Japan, Israil, héndilla aró bout zaga ba zagat mazé Russia, Russiar embassy zai zaiyóre Aung San Suu Kyi re afe gorédde. Yar age bout derir age ekkán hotá sollil, hon hotá en hoilé, tuáñra Bormare ze ziyántu faro, híyantu tuáñra modot goródde, ítara modot gorát táikko, saiyó abbar cis híyanore eri di félaiba. Bormare cis ziyán, ze ziyántu modot gorór, Bormare uzu ói aito nodor, Bormare mone hoóde héndilla ekkán tuáñra dase monbot ekkán sailla gorá hoóde, mone hoóde héndilla ekkán añçiya diyóre beha gorí rakór, uzu óito nodor, héndilla ekkán hotá hoil Amerikar torfótti, híyanore saiyó tuáñra eri di félaiba, en hoil, eri di félaiba saiyó, ze ziyót asó, ze zar andare ham gorór, Bormar andare ham goródde ítara Bormare mozbut gorí dóri táikko, fore zaiyóre abar mosibot aibó de ottót sói iyanot aibó. Cúkuran. Fore zaiyóre mosibot aibó de ottót Muhammod Nur bái. Te tuáñra abbar Bormare eri di félaiba saiyó, ze ziyántu bálai gorór, yíantu gorát táikko en hoilde ekkán wokto aiccíl. Tóile aziya cis yían Russia ar héndilla Japan, héndilla China, héndilla tara tara ke manúic ziín asé, iíne aziya cis íba gorédde. Zibá ICJ mazé za foredde cis yían honó kiyé zaiyóre, Muhammod Yunus bái. Muhammod Yunus sáb, beci Allaye rahmot gorouk, share gorí do, honó fuañijja aijjar Facebook ot, WhatsApp ot, beci behétor. Tóile ziyán ekkán za foredde cis yíanore kiyé osiyóre rai no farer. Hoçé UN ot, ICC t, ICJ t, ziyán erke za foredde cis ziyán asé, yían hone kiyé osi rai no farer. Yían hámaká za foribó foribó. No zaile 40 dinor mazé Ruáinggare annain di félaibo en hoiyé de. 40 din fán zodi tuáñra yíanore zodi giya no goró de óile, ICJ r mamala yíanore zodi oke no goró de óile, 40 din fán héçe bútore Ruáinggare annain di félaibo en hoódde. Asamire no, asamire accúm gengure baiyore, foirgiyazire annain dibo en hoiyé de. Hétolla añsuri ore za agó foredde. Yá zetó za forer hísafe hone kiyé addi ore osibolla ar honó zu nai. Azor hafe fanot félaiye fán. Azor hafe fanot félaile híyanor mazé hámaká zon. Zeilla fare héndilla zon. Ayas, Ayas Arkani. Thank you. Tóile hámaká zon, honó zu nai. Étalla bóliyore, ehón só din bodin zará taráre support goijjíl, Bormar sorkarore, pablikore zará support goijjíl, beha banai raikkíl, tará nize kúde kúde, tará nize kúde kúde zaiyore, zaibolla bóliyore bol dedde, ya zo en hoódde. Ze toón basai fare, hé toón basade. Lekin añár zibá Allah asé, Allaye Tuñí bekuwacot foille beci basa. Rohingya báiyain, Allah hoódde íbaye bekuwacot foille beci basa aró. Kuwacot foille de tuáñre Allaye kuwacot mazé raikké honó sual nai. Bekuwacot foille aró beci basa. Étalla bóliyore añára bekkúne kucíc goríyum, Mog ókkole zeilla, kafer ókkole zendilla, duniyawalaye beci hom manúic tará. Duniyar mazé hóraf manúic beci hom manúic. Insaniyotor nuksan goríya manúic beci hom. Tará zeén goríyore Bormar sorkarore mozbutir sáñte ekkán rasta dahái der, eén gorí héçe gile bolore, mane filot mazé bol kélattú uçíle, director uggúa táke, bol kélar de asé, bol kélar producer uggúa táke, tará taráke manúic ókkol táke, eén gorí lati mara fore bolore, híba zaiyore goulot fore goi, gouliye óse, zeén gorí cíkai der, héndilla alhamdulillah, Allar mazé kudurot asé, añárar. Lekin añárattú yó báiyain ókkol Allar hañsé beci magon sá, aró beci beci yaki mager, madrasa ókkol, mosóit ókkol, nizor koumot zará niki kemot asó, decót asó, kuaicca asó, bekuaiccat asó, yián óilde añárar akéri mokam, yián óilde añárar akéri mokam, kiyá hoilé yar baade añárálla arekkán court nai, yián duniyar akéri, duniyar de asé, yián akéri court, akéri court. Korimulla bái, cúkuriya. Toi duniyar yián akéri court, yián duniyar mazé, yiánottú fel gile goi, añára hoçé zaiyum, tuaibólla, tiaibólla sára no táibo. Kiyá duniyar mazé doñr doñr diyan tinan court asé de, iín bekkúnor mazé añárar de asé supporter asé, añáralla ham goróinna asé, añára zai no fari de hé dur Allaye saiyé añárare loizai diyé de, ódode yián Allaye gorí faijjé de. Yián bondar duara honó kiyé honó mikká ham no. Aró kissú añáralla bóliyore noiya hotá kiyén hoilé, añárar Rohingya zedún organization ókkol asé, itará bekkúne mozbutir sáñte ekattha goríyore zaga yiánor mazé ham gorér. Añára nizolla bóli nizolla nize ham gorér no. Zaga ba zagattú zaibolla kucíc gorér. Zará nam tuar, ítarare Allar ma namor antaza dibo deri. Zará nam no tuar, zará Allaré tuar, hítarare Allar mazé Allar kudurot dibo, namó dibo fóti. Dhulor bari horot no táke. Allaye zebare naki ador goré, híbare bondaye kiccú gorí no fare. Hétalla bóliyore añára nam no tuaiyum, zará ham goróinna asé, nam no tuaiyó, Allar mazé tuáñra namó dibo, hamó dibo. Zará ham goróinna asé, ítarare dibo de. Zará nam tuainna asé, ítarare nam dibo, tura gorí duniyair mazé. Ítarar cókolor mazé nun no dibo. Zará nam tuainna asé, ham goríyore nam tuar, ítarar cókolor mazé nun no dibo, hotár mazé moza no dibo, ítarar de asé zubanor mazé añçá no dibo. Ítara mone hoó de héndilla hétokkónot yían hoói zaibói goi de, power estemal goríyore, lekin ítarar cisor duara honó ekkán faida óiye de héndilla no táibo. Kiyá tará nam tuar de hétalla. Wokto uggúa aibó, hín uite goijjé de falla, morgán azigi ói falla, onora yían, zará ham gorór, zará koumolla ehór mator, docór mator, fonzacór mator, ítarattú báfa foribó de, añárar wokto uggúa aibó. Hísafe kitafe, ehón só Bangladecót, Bangladecór woktót mazé hondilla óiye, iya giyói de wokto dóilla accíl, ehón soler de aró dóilla, hísab kitab. No, inor wokto, beggínor wokto aibó hámaka. Étalla añáráttu báfi saá foribó, ham goríbar cómot ficcá firi nosón, Allar wassé gorát tákon. Kiyá buddí dile, buddí céc nai. Na bóle tuñí eto buddí hoçé fo. Buddílla bóliyoré éilla cis ókkol raká foré, buddí híntu hásil gorí faró maneri. Kiyólla buddí héndilla zorurot dua. Toi baki dua goríba incáallah, thaim bout óiye, Allar mazé rahámot gorók beggúnoré, beci zorurot. Kemor mazé, ar Rohingya báiyain zeçé asó, ratiya uçíyoré Allattú mago, héramot mazé Allattú mago, ziyanor mazé beci behétor añára kiccú faida fai. Beci behétor añára kiccú faida fai. Kiyá añára beci bosór lóta duk fai. Eidde Allar mazé añáráre sáñt diyóre eddúr logiyé. Allar nizor kudurote sáñt diyóre eddúr logiyé de. Añára nize zai fari de. Héndilla añáráttu honó hasti dahá no za. Honó hasti, honó mikkátti añáráttu, añárálla dahá no za. Allar kudurote logiyé de, añára zai faijjí, Allar mazé logiyé. Añára incáallah zaga yíanor mazé zaiyóre automatically Aung San Suu Kyi re añdá gorí felaibó. Allar kudurote automatically Aung San Suu Kyi re añdá gorí felaibó, añárar duk de asé, añárar ebadot, añárar mehénot zaya no óibo incáallah. Bekkúne dua goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.